ស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តវិលមកកាន់ឆាណែល YouTube Prodal KA ទៀតហើយនៅថ្ងៃនេះ hát bật sân chỉ bốc mai bóng bóng trong bá nữ ở bó rộng miên cái là thamay xong còn play cho chiếu rồi có subscribe mà nẹ mùi phóng làm bây tựa ba nữ video thamay nữ khăn đài ổn lục nẹ phliêm môn kê nữ khăn đài thầm đồng à xa nê dương miên chỉ sạch ở rương tựa tôn tựa nâng cú bà cuốt xăm bà đàn ni cái là có côn khám ai bà côn khám ai xong xong tại chỉ cú xong sắc tựa thiệt ແລະສົດສັງតែຊື່ກູສອງສັກອາໄສຫັດນີ້ກໍຫມາຍຄາດເປລເວລາຢູ່ເຈິງໂຈລຕາໄຊເຈິງໂດຍຕໍ່ຕຶງຫມອກໃຫ້ປົກໝາຍບ້ອງບ້ອນສັງຄົມຖ້າມັນມີການປ້າປໍໂຕຈ້ອງເລືອກນີ້ກິລາກໍດໍລະອໍກໍາປົງລ້າງຈືງເຕີບແຕ່ຊ្នះກິລາກໍຄຸນຄໝາຍຄືກິລາກໍຕັ້ງແມກຣາການໄປສາປະດາມົນກິບານຊ្នះລອງຈິນ គេនឹងត្រូវជួបប្រកួតសងសឹកជាមួយនឹងកីឡាករឈុតស្រីវ៉ាន់ថងដែលមានរហាសនាមថារាហ៊ូមាសខេត្តបាត់ដំបងកូនបង្ការរបស់លោកគ្រូឈុតស្រីប្រកួតនៅថ្ងៃទី2ខែឧសភាឆ្នាំ2020ចាប់ពីម៉ោង2រសៀលតទៅនៅ របស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ CBS ណាឥឡូវគេប៉ះគ្នាអីគេប៉ះគ្នាលើកនេះក៏អាចមានក្តីសង្ឃឹមថានឹងប៉ះគ្នាលើកទី3ដែរមូលហេតុមូលហេតុអីបានខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងពីព្រោះអីតាំងមករាគេកំពុងតែឈរចាំបែកភិបកម្ពុជាសង្វៀនគុនខ្មែរក្រុមទី2រាជការទី3នរណាគេអាចឡើងទៅជួបតាំងមករាតដើមខ្សែក្រវ៉ាត់នឹងលុយ 6,000 ដុល្លារនឹងឈុតស្រីវ៉ាន់ថងប៉ះគ្នារឡអដូចគ្នាកំពុងតឡើងតែនៅតែឈុតស្រីវ៉ាន់ថងគេមានភាគរយឈ្នះច្រើនជាងតាំងមករាតដដែលដោយសារតែឈុតស្រីវ៉ាន់ថងបើនិយាយពីក្បាច់គេល្អជាងតាំងមករាមិនតិចតែតាំងមករាមករយៈចុងក្រោយនេះក៏មិនអន់ដែរណាគេឡើងខ្លាំងឥឡូវស៊ូរបស់គេល្អតាំងមករាហើយប៉ះឡងចិនឃើញថាគេធ្វើបានល្អហើយពេលដែលប៉ះឡងចិនណាតាំងមករា អញ្ចឹងតើតោងតឹងអាចរឿងនេះយើងក៏បញ្ចប់ដែរឥឡូវយើងងាកទៅមើលការប្រកួតគេហៅថា Foreman Tournament ណាជើងឯកប្រាក់លានគុណខ្មែរ ត្រូវប៉ះនឹងកីឡាករវ៉ាន់វឿនមកចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់ខារបៅនិងរិនដេវីតដែលរហាសនាមថាកណ្ដាប់ដៃសព្រះរៀមពិឃាតទើបតែឡើងជើងត្រូវប៉ះនឹងកីឡាករសានសំអុនតើកីឡាកររូបណានឹងខ្លាយជាម្ចាស់ប្រាក់លានប្រចាំសប្ដាហ៍នេះការប្រកួតធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី3ខែឧសភាឆ្នាំ2020ចាប់ពីម៉ោង3រសៀលតទៅផ្សាយផ្ទាល់នៅស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ Town Full HD TV និង Lurker ហាក់ទំព័រ Facebook Page Town Full HD TV និង Town Sport តាក់ទងទៅនឹងបងប្រុសហាសុកហេងដែលគាត់ជាស្ថាបនិកមួយដែរនៅសង្វៀនTown Full HD TV ខ្ញុំក៏តសើក៏ដែរហើយគាត់តែងតែទទួលយកការរិះគន់ដើម្បីស្ថាបនាពេលដែលគាត់ឡាយម្ដងៗគាត់តែងតែស៊ូមតិយោបល់ពីពុកម៉ែបងប្អូនថា បងប្អូនឃើញពីចំណុចអវិជ្ជមានតាណាខ្លះរបស់ថោនអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនចូលរួមខមមិនមកបើគាត់គិតថាចំណុចនឹងជាចំណុចអសកម្មមែនគាត់នឹងយកទៅកែតម្រូវហើយគាត់ទទួលណែគាត់ធ្វើការធំមែនក៏ប៉ុន្តែគាត់មិនឆ្មើងឆ្មៃទេគាត់ទទួលយកណែសម្រាប់មតិរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនមក
xong bay đặc nhóm của nhóm thua bắt đầu dù bao lời quạt này hai tay chiến đang quạt của miền bật tạc ca thamay bà to thiệt nè tay về chơi rưu sầm ngăn tay quạt tùm liên mà bạp nhóm tay nhóm tay quạt mình ác áo nhóm này dây to tạc tiệt tì tạc tôn tạc nâng rừng rãi lạc lá nè hình chân dương trăm tạm đàn tạc ọc nè thả tháo miền ở vây thamay nâng plaik bà to thiệt tẹt tôn từ nâng cao bị sao ra muốn chương ác ban từ lời cái là có đùng cao đà cái đùn cái là có xương chân áo mà bong bong cao và cụt từ tới đùng cao đà cái lõ nè cái lõ cao bị sao ra muốn nè cái thưa ban lõ mà trên hãy bịch bồn sứt bịch bồn sứt cái đùn đại cú do lôi rồng vòn mà phải thiên bịch bồn sứt là lời còn lại này phục mai bao phố nè làng khang mà trên làng khang nhưng chẳng tẹt tôn từ nâng côn khmái for man tournament co dương và chóp à lời dương nhẹ từ mơ cú mà phải vinh Mafai Rule Samrap ku Mafai khnong kam vithi Mafai Cambodia chong sapada ni kelako mon vani trou pa kelako suen thai san khnong prapheth tumngon 54 kilogram tae kelako Cambodia rup na ning aich dandam prak rongvon banthaim pi Mafai ka prakuot ravieng kelako tiang 2 ning tveu laeng ne thngai ti 3 khae usaphia chnam 2020 chap pi mong 3 rasil to teu phsai ptoal tam kanchok tutu Townful HD TV nâng nơi lưu kê hạ tầm po Facebook page Townful HD TV nâng kê hạ tầm po Facebook page Town Sport tẹt tôn từ nâng kê là có Mon Vani kê lo này nâng hai nâng xương thái san nâng chỉ cu song sắc thiệt chẳng tẹt tôn từ nâng kê là có từng pi ní cứ sẵn khâm tha nâng chuỗi chất hai xương thái san nâng vay mẹ đứa ơi mà kê là có từng pi nâng tạ sao phụ có đó vậy đưa vô tầm màn trên vậy đưa chắc mà lo mơ phục mai mong phó ná anh chị ca bất mong vậy khi đưa mà lo mơ bỏ vậy ạ đưa lo mơ đi bắt đầu trong này cái ai mà cu tiết nế kì hà tha nẹ bà cài chắp bà nẹ bà cài cành mở cái hơi phục mai mong phó mình nẹ tớp tại vì cái là con luôn sọc hẹn bắt cái đông cho mong ca phi ở sạp bà muốn trong này ai mà nẹ tiết tớp tại vì long sọ văn đứa bay cấp ba nâng bay chỉnh trăm cứ cái là co là ó cướp các bạch mặc bị toạp chặt dương phạm buôn ra đầm môi vuông vì cháy trời pa cái là co lang chướng để mặc bị club nịa kia chạ tụ mốc long vay pro cút nên thằng ngay tỷ pí khai u sập hía cho nam pi pon mà thấy chạp pi mong phạm môi nghĩ to tới nơi sòng viên xì ẩn xì ấy rồi long vay cái nghĩa mà pa vuông vì cháy sắt tơ tại đua cái là co mất rung chiết đôi khi nghĩa ca bị sa pra môn tại ba này dây pi tùm rung này cao váy long váy có mình on chương vông vị cháy và má này còn là theo vông vị cháy cái ai ba này dây tới cái ai chưa riêng cho bóng cái vay môn cái là con long váy nó vông vị cháy tại mình và con tha sơ cho bóng ai chưa nè sơ bà ô này xong rạp ca bà cút nâng ta bà hê nâng cứ đăng thầy nhằm cây như đó cái là con long váy ấy ở đây chỉ ca bật mòn long vai là cái láng mà dạy trong cái hai kia đâu từ miên mà hai chật tá trong đợt đam sai của bát kha đó bán pi cái là co em lên ly nơi club nơi road miên chơi cái nơi từ miên mà hai chật tá trong đợt đam sai của bát kha đó bao nè cái là co long vai hai co sừng khâm tha sát thanh đi tụ bài yoan miên đi chơi lốt ấy có quạt ban sập kia này long vai cứ quạt bạc ca quạt trong vai mến trong đợt đam sai của bát mến nè bà sân chỉ miên ở các quạt rơi tàu vay tận đầu sai của bạn nè nhưng chẳng tiện tôn thằng sai đứng của dương còn phải chấp ở lời dương nhẹ từ mưa là mà cù tiết cả lo học ra phẩm pel nở sọc hai mái miên tai phần man nhẹ như thế đó cái là co mà chắc các bạn muốn chắc sau ni sập hí rồi co long sập hí hoặc co chưa mà chắc sai của bạn chưa ra ơn cương rồi bao cam bị chi đấy trời pa cái là co mà chắc các bạn quan liên xít bột chai được thế bộ cút này từ ngày thì pi khai u sập hia cho nam pi pon mà thấy chấp pi mong phòng bay prato tên là cbi cứ dùng viên cam buổi chia dùng viên côn khmái champion of the champion tẹt tông từ nâng cao pi phòng man sa paramon ni sập hia cái vai chỉ môi nắng cái là có lau chặt tria hồi côn hỏi đầy trong này pot chai là thế cái pa chỉ môi nắng cầm việt nam cái vai cầm việt nam lơ pi tụ sạch nhé cam pi sa paramon à lấy nè thằng pi cái pa khi ai chạm mưa hà ta rồi viên cái là con thằng phí nó ná nè tật tù ban chơi chùm nè xâm rạp ca bà cụt nếu mà cụ tiệt nếu mà cụ tiệt mà phai ở rùa lè xâm rạp cụ mà phai khi nông cam vị trí mà phai Cambodia trong sạp ra ni
cây lá co là o với cầu là bao cam của chia giam camera từ ba cây lá co li thí khôn ông chùm núp chụp son sắc lớp hệ thống ngôn chất sắp kg chăm mơ thả tớ rồi viên kê tiếng pi ai miên nó nà mà nẹ đất đá bàn prạ rùm vòn bàn thêm pi mà phải rư mùi kì dạng nà ការប្រកួតធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី3ខែឧសភាឆ្នាំ2020ចាប់ពីម៉ោង3រសៀលតទៅផ្សាយផ្ទាល់លើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ Town Full HD TV អតតតងទៅនឹងយ៉ាមកាមេរ៉ាកាលពីសប្តាហ៍មុនក៏គេទៅតែសន្លប់របស់លីរទ្ធីដែរនៅសង្វៀនទូរទស្សន៍បាយ័នគឺលីរទ្ធីគេដាក់មួយឆ្ងាញ់ណែលីរទ្ធីដៃធ្ងន់ណាស់ដាក់យ៉ាមកាមេរ៉ាសន្លប់អូយ៉ាមកាមេរ៉ាគេហូបវងណយណាចំណែកលីរធីនេះគេត្រៀមនឹងប៉ះវងណ້ອຍតែមិនបានប៉ះអាយ៉ាមកាមេរ៉ាគេជ្រាប់ឈ្នះវងណ້ອຍហើយតែគេមកសន្លប់ក្រោមកណ្ដាប់ដៃមហាទម្ងន់ធ្ងន់ដូចប្រតិពីរបស់លីរធីអញ្ចឹងតាកតងទៅនឹងសាច់រឿងទាំងអស់ពុកម៉ែបងប្អូនកត់ចំណាំទៅសប្តាហ៍ក្រោយនេះនរណាវាយខ្លះគូណាល្អមើលគូណាមិនល្អមើលអីគឺមាននៅក្នុង Channel បដាល់ KX យើងខ្ញុំហើយជាចុងក្រោយអាបើសិនជាមានកំហុសខុសឆ្គងក៏សំខាន់តៃបដាល់ KX សូមជម្រាបលាបានសិល្បៈគុនខ្មែរយើងគេដំណើរពីដូនតាមានប្រវត្តិដ៏យូរលង់មានប្រវត្តិដ៏អស្ចារ្យសិល្បៈក្បាច់គុនដែលល្បីក្នុងលោកាប្រទេសជាច្រើននៅក្នុងលោកតែងតែពោលសរសើរថាក្បាច់គុនខ្មែរខ្លាំង